Haleluya, haleluya. Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba myaka yose. Haleluya. Abakirisitu muri ngaho, ariko hariho muri benshi, ariko mu maserivisi atandukanye hari indwara imwe turwaye aha iwacu. Abavyemera, abavyanka, birabaraba. Turarwaye indwara y'igiturire, turarwaye indwara y'igiturire, kandi ivyo ababisaba canke ababitanga ni abakirisitu, ku buryo tuguma tugashika n'ahantu umengo ni normal. C'est pas normal. Nitwivemwo ivyo bintu, igihugu cacu kizoguma kija muri corruption, tube pourri. Igituma nashimye kubigarukako ni iki gihe hari abantu batuja barabifata nk'ibintu normal, ku buryo umuntu atanze amahera acaronka vyose, gushika n'aho basigaye baza kubwira twebwe abapadiri umuntu akeneye iki canke kiriya mu vy'amasakaramentu, ibisabwa kugira ngo ayo masakaramentu ayaronke ntavyo akwije. Dufate nk'umugeni ashaka kubaka, agaca aza hasigaye indwi imwe. Uwo muntu yarabatijwe, niho aheruka yarabatijwe, hanyuma ntiyasangiye, ntiyigeze akomezwa, hanyuma mbere afise n'inda y'amezi 8, agaca aza kubwira ati: "We patiri, muri iyi ndwi imwe nkorera ivyo vyose, hanyuma ku gatandatu muze mumpezagire." Ukamusigurira, ukamubwira ko ivyo bintu bidakunda, agaca akubwira ati: "Basi turi babiri, none ndaguhagara." Tugire Kristo ni ukuri kwa bose, isi bwari ndababwira. Mugabo muce mwumva aho ivyo bintu biriko biratugeza. Tuguma tubona ibintu bisanzwe, mugabo bidushikanye iyo bidushikanye. None rero nukuri bakirisu, nimugende, nukuri genda bo ambasaderi ba Yesu. Ego, bazokwanka, bazokurwanya, bazorondera no kukwimba n'umwizi, mugabo ndakubwije ukuri, niyo gutumbereye ukuri, niyo gutumbereye yuko Imana ikiza Abarundi iciye muri iyo nzira, Umukama azokira. Siguro yuko ndababwira, ndaza abantu benshi bamaze gushinga intahe igenda babategura imigambi yo kubica, kuko base ko haje projet, baca bagenda bavuge ko hakoreshejwe ibintu bingana uku, 90 bigende mu mifuko y'abantu, 10 bigende mu bantu bakeya, abantu nako 5 arivyo bishikira abanyagihugu. Uwo muntu genda ati: "Ivyo bintu ntibikunda, jewe mu basinye ibintu ndimo, mugabo sinshobora gusinyira ibintu bitakozwe." Muca mumubwira, bica bagenda ngaha iwacu, abantu aba n'aba, amatelefone ya hariya na hariya, bose bamuhamagara: "Wowe wigize iki? Urazi ko ufise umugore, urazi ko ufise abana," n'ibindi. Mugabo abo nyene nibo bahava bagasubiranamwo, hanyuma bahave basanga uyo mugwi canke iyo hezo yose bari bashaka kumugirira nabi, bahavuye bisanga bapfunzwe. Natwe tukaba tubibona iminsi yose. Hamwe vyotangura, Umukama nizeye ko yokiza Uburundi, tukama tukareka kuba muri ya myidogo iminsi yose. Umukama ni muzima, ntaheza igihugu cacu. Amen. Urukiza ruva ku Mukama, bose akaba ariho bakirira hose. Urukiza ruva ku Mukama, bose akaba ariho bakirira.